Oula Rockman ni anukwale kotu egba oula kwa jinsa shimeni oula kwa kokeje mi nyaha wacha adisano so ha gbeke Oula Rockman te Salem ni gbeke bi awie ko boneje awie mo shishine gbeke bi mene hu nkenye bakpe ko nwodromo na mgboko shiminu hiake ehwefio ni mashije ne afumi gbomochue yesumi ni echonsun ejake sunjindo shimi momo aya yehoango ejake nyumongo eje gbia boni mi momo efako ni yo wala mi lolo ne mawie machonye keke ni nomu anukwale momue oke moko ebele hinwe keje heko be fio se no ibasa ehie na ke wie mode nche ba womi gbeke bibi nyebo amode nye kase ani nwa koni nye na hegbe ni aha nye na hise nye ka hwa akra nye ka dwemo flefle akabo anye chonlo etwe nye be amine nye lebi mine shina be mimba nje ba na egbe no dumba wo nye na mbe ne don nwewo echu ahegbe ni nye na ne hini iba shebe ko ni hegbe ne ba hwe ya no se monichu eno henie enani me ba shile egbete nikeji ikwe ni ahie echon ablegbecheli na kan la pachate na gbe ekeke hihwa mo baba wake ao le ne kan kun shino be mi no fe no ekpese momo ina kagbale nyete moko kra nyumo akpa hwe ni wose nyete moko akaka kote mo eha nyete mo fe mo acho amadan yo ni eche ajankai ni ewo babao ni manfe anehise minke nye ko ake nye bia ne keji beneho nyete mekome chukono ni sani kule amechu ye mie no amelaje no wulu shimeni achu ni sa ame aye ngomoke Oula Rockman ewie na kesaniko ema ewie mo nomi kokoko boni enaje hiwo esmo ko ni gbagbe kan bi sanjin ko ni amehu ameke bu amehe gbine sanene gba Salem bi ene nunko kenga ke bi hishin ya krowa komi ya American shona popa ekono amekrowa kanga klana akono cheke ko hekuma yoshipon ne no bi monta ujin ketegonjin ni kro kete nwenwen shon kameite ansosro mo ison ebole amema kepe lo beje nkra na keyoni felo fonjin agbe kome awojin newo wojin na ko mo fe mo yatawo ni bayiyo wojin na dra bone komenyo ile oche kenye kebi fe jenamomu biko lebie nu na yi mi ake yata wolo ehwe no afe ngle pawomi kete gonjin ano efoshin ahun ne na anuko ejagboka ketu anai kete koyi ke ajewo igbe fe ni efolo ekuro ogonjin wujin ekome na ekpleke joye she mi ehin hale beni atangle komie etole oke ba agbo ni homo ke kuma mi yele ni ehin no kofemo atashi na ejo ehefio ye gonjin ko shishin ni ebo enga ke bia esusumo keje na wulo bile amefe ameba wo homo sanene shan oblanyu ye mintamoshito boni enye shietadon eteshin ni ewo etwae echochro na eko ipani ike kolo gonjin keke na eboin egbobimo eko anokwa ibo he mode ahun shiahi kene asheka krowa njeke iwo ikaye kuese ya shia keke koni ji aka na le egonjin ano gbe no ne na lo flon ko fliki keje gon kana akuse bobilo wa na ebo ngbonjin ani fifi ami nkwemo ake na wulo ko yeje nlo no mie atwa afe ngbeje edwe ehieta mo ahun ke ashi heni ana na lo flon chu ni wojin agbo enyodwure mi etwe fanshake ja eklo wojin na ekete hia eja ke ekenga ke bi nyen amewo homo na kan gbile
Shibene we here no ekwe wojien ashijure mo here. Etwifo ye mi nyira shikome. Keje ekwe gojia ite a mboni amejojo nwen sosoro mowe. Nukokra beni chonake adesanko banye wojia he ehye na eku ise he kan lo. Keje shikon he ni nu edamo kete nwen he ni lo fun wojien holo afe chunsrode etenkole. Wojia he tuntun gonkra na kokashi oke asa bugbeye nijovo ni emi ewodun kan gojia te. Nu eboleshin ahun na hepoten ni iba achon iko. Asan keje eko tetepo na agbeno ni iba achon eni ni ase wojia no. Agbene jehumi na kra ni homo kekuma etwale nu e. Edwa ahun seyi heko. Na agbe emonga ako. Enata atrapo ebibi kumeye gon asabu ese. Enweyi nkwake jaini neshe wojia no. Ewo eta agbefen gbeno ni echon ni ekena no na eta wo. Ebuen atrapo ekromo ekomekume. Kaji ya sheheni ehin ya don. Eta wo te heko ni eje hekpo san ni eke ikpa alale enwengbe. Keke eko keye pa abofiofio kete enwen. Tole ko chanson jinu chumonemi. Shi emi ehin ni fiofio ya shegon yite nton. Shi lo eke wojin te njeke. Eme ishi ne na wojin jure ehin ye gon komeno ye shishigbeshon. Eke pa mo te anoni edamo aten ekome. Keke ni egme pa he ewo shipongbe. Agbene ebabo enpa odi yeli fiofio ke ashi ayishin ye te heko. Kejeje ne bu atrapo ekplekemo ekomekome. Fiofio ne ashete gbeneko ni echen kejepo no. Agbene heko beni achon don. Ehin etu awojin amedro akono a boni ameba nu echi ne amro. Shite efeten enini asha ameno hu. Heni edamo ke heni wojin yo te njeke. Asan jovo gbe kante. Keje tun eba gbe jo ni anan ewu kumepo ako. Agbene hi emimbu ni hedo eba. Ejwa ejonjwe mo fe ena boko me na efio. Yemi ahun eba na susumoko na eto yake eba aka ekwe. Keje te ka na ehi ni ikate njin eba agbo keke na yawo. Eke pa mogon ni neni edamono ni engmehe ahun ke ashi enapo ya shegon olenle ni wojin yo shishin nleno pepepe. Agbene emopa mi ne yelodin ble o ke ashehe ni wojin yo pepepe. Shikeje pen ne mi ise wojin agon hikra. Ene hewo eke na ne komishigon ni yo isegbe ntiawa. Keke ni pa abon ehechimo. Ishale kete hie ni kelebase yo. Ishigon teko na agbene pa kele ashegon ni wojin yo no hiton. Agbene enajin posa na kantegon lenlehe. Ebomode ne shinti awa shikomeko ni benikpa shale kete wojin ahepe keke ne kehe wale fetu gelen ni aigon lenle no ne motekumi. Echi fencha oke wachi yemi. Ejake hene damo yegbeye na akpa nikaji ikwe ni ahi ne shane alo tene damo no po alo no ne hie mi po bele egbeje na. Keji eme ishi ekwe shipon ke buvo ni yo eshishi emi mpe. Keke hie nta edinle. Eklo wojin oyaya ewo etwael. Ete hechomo kone damo shijugba ni emo pa mi nke yabo. Shi ehe benin ehe popo mo son ha beni echon ehe keke ni pa jeden yo ni asenshin yese felen. Meni sane ne. Nu edamo shi ehe popo ka yawa minu. Na le ni kan gbele da. Shi no be mi fe na pa ya ni eba yo.
ni shiaboni ibae ngogbe shiaboni enake pa he Georgino ni bele ikelete minjeke fiofio noko yie no nebo ye miake etu ni emokpa mi beni eya neba enwo ijake be mi no ni enye ikehe rajino kaji etu na kambe mi ni emokpa be ba she ni pa he bajo ni ibawe damoshishin ye hekume eke pa temba jeke nino mie enye etu ke amokpa be inagbe afe gbele ni jira dwemone ba hoye mi oya ye hingbe twa komemi kwekpa ya eba isa he damoshi bele ehe minjo tamaya minu pa te shikome eba mino keke nunu ke he wale fe ke gbeye ke kan ne fututu gelen bo keke ne mokpa mi shi edu minjo gba hewo epatre ne bo nsha ne mo ke shikpon gbe ya ebo he mode ahun shishipon ke buvo emi no ya ne nino no mi ya ehi epe he no ake po agboko ye pa heko shikometo ne na ne ashipo nino hrele isa mo pa mi ntwe ne damopo no emu ke we twi fio agbene enwe twishi ne bon pa akọ eko fio ahun ke ashi e ashegon no heni eje ekple kishin keke hole himba no ekwenwe no ne ke ye yicho ehie ha mi ke bufen agbene gbobilo ba fe ni pa ni ekote fun kon ekwe etwa emi wojin efen dure mi hwehwehwe ekra tra pa bibie fio ke ashi e adamogon pampanton ni agbene ebo enshikple ke mo bleo ke ashi e ba sheshipon kra edenyu moshin keke na ewu eshin agbetre beni nu esho shin awo enga ke bi eye nkomo ahun eto amele no kra ne ba meche no ni beni ameye hejira mo ameye homo hu he nkomo nu e ba shishina na agbelele ameke mishe ka reho ne futu yini ni inoje cherimo dani nu e boy nga amane no ne yana ye gonjin ano keke ni agbene no mu anukwale bon gbe kan bi adesan shishi chomo gbe kan bi ni na ake nu na enwe yi npo ake ja ena wojin ne bomode ahun ke ashi enini she no beni pa je de te ehwe nu eye wala ke gbelete be mi ni pa ya ne ba jibe mi ni ike ahere le de nche yi wala eji tun na kan be ne mo pa kun be hoete ni shebe ko ni pa ba don kunle eyin ba patan egonjin ano shitu ni etu mo pa ye be ni samie ike here le de nche ira ni here enga ke bi ehun ayiwala gbe kan bi ne ka je yo nye unye be mi ne nye jiro ye le pa chochiroshin ya ni banyengo yo ne yetua ni nye muale keji ibanyengo gbe mo keji otun omo la mro ne mi be ba she ni oni ne she no don ni oni bi pi ba nmebo mo ni abo mode emokpa mo ba koke anwen ni eye wojin ni dra ni ngo fenu ne no kra gbe kan bi efen twa meden wa me ha ni anukwale kotu ye bie no mu ete no ne ke keji nye dra ni nye bo enu chumo nye bo amode nye chua ke nga ke he wale nye ka nya me ashishin nye ka ju bibi ko ju twa akwa wa nye gbe ahemuji eja ke na gbe papa hinfo shika futuro yete mo fe mo abomode ne fe noko papako ni akechi tan wose mo fe mo afe noko ni ahon suma ne ke wo shipon aya no fe bo ni eyo ne gbe kan bi sa je ne kan je yo me ko me ni bomode amesha me he afole ni ameke he wale ke dwen mo pi chuni dani mene je he fe bo ni yen na ale ne chuchukwe ni ni akechon pa Nini no akelo mama hewo echo dana anya na mama fio
Shibene mokoni achele Arkwright boy nke mwake isanana chonde akechrekpa ni akelo mama mekomenu le shishikra aye hefel na abule ichonche ene mefen shi lekpu ebomode ahun ye dwemmo kedemegbomomi ni eketwishito pi son na akpechone bibioko ena deka ekwanoko ye hia akeja no ni eto ake efe ha design fe ase na mo pe keke ebon echone bibia he nito kone son agbo ehien no hedwemmo lebi ke hwane ke gbeke ke nyon ehien le noko fe mo na agbe ahun engamimba wola ni ekemimfudwa chone bibio ni Arkwright egbo hedinme be baba owe yo ekumofen ni kula echirehwe ula Arkwright eke noko mo eketwishito jeshishi eko na egbodenme ahun ke ashi enye esonchone ni mene eha wona mamai ke atade ne moko hutama Christopher Columbus eke hie miamo ketwishito nye asrafu ahie yen shokpla na ahie be babao chabile ewe bi eteshiame wulake eke ame akuse ke ashia ni amekalegbe tetepo shene mefen ase no ne ketwishito ke modembo ke yinkpomo chueni ahun ke ashi ameyani na America shipon ni mene ehegbe babao gbe ken bi moko huni jele hie pa enokoko ji Abraham Lincoln mine foni ye hie amrone ni etokpongo ye no ye gonko no lemonia na hegbepo ne asku papakwe ebomode kase ni ye hia ahun ni na gbe ibale wolon bekwe Abraham ke na ne me ko mete mankomi ni amena ni me ebugbidi ye manjra no amete ame akwano na afio Yesusu ake meni afio ye jen atwagbome adesa awunyade ahon gbomo tamo ahon to kewo Abraham Lincoln damoshi kwani ne ahun boni America onupai keshika cheme nyumoja loe ke goyelo ewujin ahin edo ni amemi hon medijin boni akame ni ahon apoen akwe ke boni afia menese ni ani aha ha emusun chonle fenini ni ebo wa eke bife gbin ni mana hegbe ko machine Israeli gbonyo nenti awuluko ni keji egbehien enyen eteshidon mepi kukun ikwe ni amebon kwemo ni amekwa shidamomi bone fe legelege kakadan tamona nro wo chobi ke tade newo ke bone najia hegbla na ite fe ha amebon lemo shi Abraham weyi npo ni na gbe mi ahun ebacho America fe hi enye lo ni lele enahegbe na eshi gbomo Israeli nti awuluko na egbeshi no ni agumedi ji ahon mo ya America nani Abraham Lincoln nye echu eha jemfe ene bohu mena oba fe ha wo man kejele na kai no nyumosani papa shie lo eke amehesha fole ameha jele gbeme wujin tamo Thomas Birch Freeman ke Martin Luther ke John Wesley ke la odasefo esrote amehesa jin foni ni sani ahinye hie da koni nyehu nyebomode nyeshanye hia fole kachunoko nyeha woshipon ne ni adesan anahise Basel sani papa shelo ni ke amewala bashan fole ahesanjin eje ko hie dan kaji nete mokote wo ma osune ble mago alo ete abokobi lo akropon ya kwa pengo mie eba na nibi ni yo mobo ke hijra mo fe amete mokumeko sani sha mi fefe ejake edako kra na ejabluchi eba woshipon neno bene bacho sue eche ni hila mole be fi okose bene he wale afanlekete aburi ni jen ehe awale jugbanye ehe shi echu ni mfio ye jen da na afanlekete akropon ehe je hu ahun ni bake eya abluchi ajo ehe fio bene ku ese ba eya hin akropon eko eche ne pe awula ko ni tuni yaburi yemi ahun afagbomo na ekete ashente ko ni agbele ni chumo mi ye jen ni ike ngate be ko
Eteshia mo ya krowa mi tamo efofe mo. Ya sha krowa ko mimpe ni femfio ko hwie no. Echu jin engango ko ni ame ango chofan ko me ba hale. Amecho amehe no ni hela mi wo. Mancheke mambi ebo mode ame ha oula ne. Shi amehe no na egbe wo ameden. Beni chujin ya bo awula amanie engo ina kra. No ewo ledinche ifata chujin aheken yin kemi ya akrowa mi. Nu ya me egbete. Nya brocha awra ne hie na ne flow kenye motomi. Beni aya ne fe bele Solomon ke fa ipa mo mena. Ehwefio ni ame ba sha akrowa mi ni amekeme ko meni je npe. Yo ha bi ame krowa amanie. Mele akekeje ame gba awula no kwale no ko afe le egbete. Newo ame ha heto ake jen ye jugba. Amete hie fio pe keke ni amenu ni tun mingbe ke johwemo ni ayobonu ka tumpanyi. Yo abitu jin no na mesusu ake afio ya krowa ni je iso na kan. Amena heto papa kwa ame hale chebile chujin enu ni atumpanyi minfo ka reho ke minke ake. Gbomo bi po odehe bi po nyumo bi po ma ofe bi po yoro na mi afe henoko ma uni bojenje fene le ibogbele ni ebagbegbo menene po yoro na mi afe noko odehe jibo blema odehe po afe henoko po yoro na mi afe henoko keje adu abele esipon abele ekon idakra shikeje adu gbomo esipon shipon ngole no nkra blofonyo po odehebi po ye ono na ke o mane hu nfen ami po afe henoko po hien na amele agbenake blofonyo egbo ye amese shameke yo ahun ke ashi akrowa beni yo ne ya na ewushika momie ika reho ke hebo to he gbeshi efo ahun na ehin le patamo ika he chuashi ni ya musunsha na ke dramo ke ao nuncho boni ngbe na elo ao nshieche no kemi ye she keke mo ao efe noko nyumogbeni boni ogbe no ha ne fe ata nyumo no nden tema fe ten ma shaburi tema fe ten ma shemman ishi nche ni me no kashi Kristo jo wala o ni gbele ne o se na moni mene bonuchulo ka pa fonyo ogbe onu ncho ni tumo na ta owo ta wala fa ofo ogbe na oya pleke ye ochewi hwehwehwe kwebo no kashita momo na ewo owo lele ye Yesu mi shi oteshi ko nsun shamie shinke noko nre honhe shinke hanyumo animi hu agbomaka ko tenlo efe noko ishenche ya wojugba noke ni nyumofe ehi boni esmo eja boni ebo mini biye matomi chu ishima ha nyumoni ni fimo mie elemi mi hiemo iwo maha efe arane ye wu enkomo ahun ni beni ete man ya bruchi fe ehi epa no na mena ya Africa neno ke ashe igbelebe gbeken bi no ni me ko me ba chu ha wone nye hu ni nye tra hie ne ni nye ba fe nye ha wo shipon ne na gbeken bi me na Abraham Lincoln ke Arkwright ke Columbus ke gbeme wuji yanyete an ofa mo abo he mode fe noko ni aha gbeme ayano fi bonu wo yo ne ni mo jele hie pan ino wo so chike jingbo nye ba na hie ko nye wa ojugba taka fo fe mo
atwade aha Oula Rockman bele noji eto ebolo ya ashida bele Oula Rockman kegbe kan bi eyeshe eta ni ejipo ewadio yeshi na ashi efo ehe na ewe nini no ekegbe kan bi ewie kun eke gbe kan bi ni hyenye kun akan yawo nye hunye wa ajugba keji dromo na ni yin kan lolo noe so ha gbe ke hun oba pe ye bi ko ni machan wie mono dani magbo shikeji aba mi na kan no egbe kan bi sheyele no ni nyemo anu kwale wie mo ni mi wie fe ami ni wo se ehie hanye Oula Rockman chen ya gbene ejipo ase chon lo efen ekomekome dan eteshia ho lebi afe mle pa o ke famie anu ya afo ya Oula Rockman we bena abi mi ake no mo ya kanhie eteshin ake lebi eteshin egbele eshina ewo beni akwe nije icherefe ni atele chemo achela hu shikrana ajwashina ni ani na numwe krashi ye isachu ehie egbele mare konkron mi kan ehie na eke ni nejun kokko ewe be ku kokko mi bele meishi ike ehi na ebu eniji ano tamo ye sole asusu ake bene sole lele shi fese ni achele ni ahosola ahun here no egbo wurudu egbo ye sole mo ke fa pa mo ke shida mi egbo bene ike ichata mi ngbasane ogba lebie ayafunle yo sugo mi Oula Rockman gbo ishisale mbi emo shi ewie mo eye lolo kbashi mene ani Oula Rockman ni anukwale kotu ngawe ke wie mo wa gbe kan bi titre Oula kwa yegbe kono wo ba le ne ke wo cha wa de san tamono wo so chie